Ga i dri phwys o foron, os gwelwch yn dda. Pan ti'n dysgu Cymraeg, mae'n bwysig adnabod dylysiau, ac mae gwybod y gair am foron yn hanfodol am dy helpu i weld yn well. I graffu'n bell tu mewn i'r treigladau a thu hwnt i ferfau, i beidio baglu dros gystrawennau a gwneud ffŵl o ti dy hun, a ti'n eistedd mewn car cŵl gyda dy fêts yn hongian allan yn chillo i guriad y grŵf. Yn gwrando ar dâp o'r frawddegau Polly Parrot yn yr heniaith sy'n llond ceg ond yn cynhyrfu'r gwaed a symud y traed. Ti'n clicio bysedd i glec y Gymraeg sy'n bigog ac yn llyfn ar yr un pryd. Mae'n dy ddenu di lapio dy dafod o'i chwmpas a gwneud i ti wenu. Ambell waith, mae'r llif yn rhy gryf i nofio'n erbyn ddyn. Felly, plymia i ganol y Gymraeg. Wedi'r cyfan, os mae hi yw'r dŷ newydd, fyddi di fyth yn mynd allan o ffasiwn.